Aquí les traigo otro videito de cómo está agitado el mar. Amaneció haciendo un poco de altura. Mira nada más donde se vienen a pescar los pescadores. Totalmente ahorita no se puede acceder a pescar porque está muy feo el mar. Aquí está agitado, hay mucha brisa. Es la primera altura del año. Es la primera, vienen muchas más que son totalmente mucho más grandes que esta, pero aquí están.